Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live. Ang BJP na hamjakya. Ang phaikha Tipra Mothano hamjagwi. Emon je sombola chwngno chaya. Emon je 18 somoyo chwng vote rwkha, bono pairwkha. Chwng tabuk khe chaya. Chwng Tipra Mothano hamjagwi chwng phaiwi. Aswkno. Takhukni bung tamo? Ha? Nini bung tamo? Poddo Singh Tripura. Gitojoy Tripura. Acha, nwng bo party ni yakarwi tini bo party join khaikha? Tini BJP ni yakarwi Tipra Mothao chwng thansa wngnani bagwi hamjagwi ebong aboni bagwi ang phaio. Hingke twmani bagwi phai abo dukhuni bisoi. Jemon 18 Bidhan Sabha election somoyo onek kosto khaiwi khaikha, parabo onek, parabo leader, mane 5 bosor, 5 bosor porjonto, 23 porjonto chalok khe phaikha. Hingke bura buri rokno parabo onek no mane sebok khaikha leader chalogo. Hingke se je mane 23 Bidhan Sabha paimani pore 6-7 mas ni pore khe change wngkha. Mane 5 bosor se ma khai sinai leader. Hingke leader kwtal niyok khaikha, er pore ang nai naikha, nai naikha, tabo jang meeting bo ringya. Meeting bo ringya, lukho khlaiya, waisa wani ringya ringo. Jekono dabi do, jekono meeting o salaijaknai, bara jekono ano ring se ringya, khobor se kaliya. Ani nok kore member, mane select hisabe member tongo, bo pore to je, mane nogo gami hani tama khe tongo, baigra. Aro porjonto khoj khobor laiya. Acha, thik ase. Norok to o je Punno Darwaja parani para bai je Manikpur bazar. Omo to bisi hakchaliya do. Hakchaliya. MLA norokni parago kuno subida osubida kuno malai de phai norok bai? Ang malai phaiya bole. Malai phaiya na? Acha, acha, thik ase.